Joto bru khupor nai tongnai rao no hambai, aini mung khe Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Akhe tini ni bo video chung tini ni khupor thaiha thai ni khnalai na, nrao joto no video pai ri nai mani baoh panda wo ma kabo ou. Tini ni bo video chung tini ni khupor thaiha thai ni uchih khnalai phi na, khe tini khe Kaukti sal 3rd April, khe ang nrao no skang ni khupor wo sapai ye khnarimo, bo tini 3rd April wo Pakistan no no confidence motion vote ong le ma tongmo, tini yo bo no dismiss khe ha, aro ni National Assembly ni speaker bai khe bo no tini unconstitutional se hing ye bo no dismiss khe yag mi, khe bo no tui ye bo Pakistan ni opposition leader rao taoh buskang wo brao ni aro ni Supreme Court rao wo brao case rao pho no khelai mai ou, khe abo ni ching yo tini yo bo no confidence motion vote ong le ma je pho dismiss ong thanng ra ha, khe buskang wo tma khupor phai no abo rao no chung buskang ni khupor ni video rao wo khnalai ma ong nai. Akhe taoh le bo Pakistan ni khupor bo khnapai ha, khe taoh wo chung bo taoh Ukraine bai Russia ni bsing yo taoh wo ron onglai ye tongmo ni khupor thaiha thai ni uchih khnalai phi na. Bo Ukraine ni Deputy Prime Minister sa mi, Russia ni, bo Russia ni force bai akhe Ukraine ni bo mayor local ni leaders rao no khrouhchi sa no rom ye tinang mi are hing ye bo Ukraine ni Deputy Prime Minister sa ou tini yo no. Khe bodei khe se Russia rao taoh wo bo Ukraine ni local leaders rao no se rom ye tinang ye tong ou. Tini yo bo Ukraine ni Foreign Minister bung Twitter wo photo share khe bung sakhlai ou, Russia rao ni naisuhmo le Ukrainian rao no bsuh hu mthoi mai mthoi ni hing ye Russia ni force rao le phai mi sei, bo Ukraine ni bo Bucha town wo brouh thoimo rao ni photo rao no share khe ye bo Ukraine ni Foreign Minister sa ou, bodei khe Russia ni force rao chini bo Ukraine ni brouh rao no mthoi phaimo no chung mthaoh nai nang ha, akhe brao no chung ruhkhlai yag nai nang ha are hing ye bo Ukraine ni Foreign Minister sakhlai ou. Khe bo photo share khemo rao nrao nai ye nai di, bsa ha khatungsung ha khe ong ha, akhe boro wo brouh thoimo tini lama rao wo kláisuh ye thoimo, brouh thoimo no brouh thoimo soya khe ye tau soi thoimo dei khe ongmo rao nrao nai ye nai mai ou. Akhe se bodei khe se taoh wo Ukraine no Russia bai ron ong khe phai thing yo brouh thoi ou. Akhe taoh wo chung tini ni tre thaiha khupor khnanaima khe Russia taoh wo sakhlai ye thanng ha, tini hamlai yag naima ni kau salai ma bo taoh wo chung zai ong ya khou are hing ye bo Russia rao taoh wo sakhlai ye thanng ha, brao sa ou, tini yo bo leaders bai leaders tini malai ye kau salaimo rao no choung khe tini brao antasola saomo, choung saomo dei khe ong ya are hing ye brao sa ou. Akhe brao taoh wo bo brao ni malai ye kauma salai phuh wo draft ri ya naima, agreement ri ya naima, bo zai ong ya khou are hing ye brao khe sakhlai ye thanng ha. Khe bodei khe taoh wo Russia rao tini brao malai ye kauma salai naima zai ong ya khou hing ye sakhlai ye thanngmo le, miya khe yo ang nrao no sa ye khnarimo khupor bo, Ukraine rao Russia ni hamsing yo thanng ye helicopter bai khe Russia ni fuel storage no tini kauphi ye hoihmo ni baoh ye pho ong khna hing ye ma choung ou. Khe bodei khe se tini yo khupor phai ou, Russia rao pho tini tre ging ka ye thanng klái ou. Khe bodei khe se taoh wo jora wo tini yo khupor phaimo khe bo rao sei. Akhe tini ni tre thaiha khupor, bo pho Ukraine ni no, tini yo bo Ukraine ni Odesa hingma zaga wo tini yo bo Kaukti sal wo tini yo no, boro wo je muha pehmo ni khorang, je pho buai buai pehmo ni khorang le khna ou are hing ye sa ou. Khe bo Odesa city boro wo tini pehmo ni khorang akhe tre hokhu gbangma khe kasamo rao nuh ha, arpho tini bo zaga wo tma soh ong mi, taoh wo jora wo khupor kaham khe clear khe srai khe phai ya khou. Khe bodei khe se tini krung ye Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai thing yo bo ron thaohlai mai ya khe se buskang wo tre klauma khe ron onglai ma hawang bai khe se phai ye tong ou. Akhe tini yo no bo tre thaiha khupor, bo tini yo Japan rao sakhlai ou, bo Russia ni sahka wo taoh wo sanction thephahmo le, bo le jesa ong pho, tini yo uklau pherao le ong ya ba, bo sanction thephahmo le tre se thephagra nai sei Russia ni sahka wo, bo taoh wo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo thaoh ya ha le are hing ye Japan tini yo sakhlai ou, bo Japan ni trade minister Koichi Hakiuda hingnaiha bung sakhlai ou. Tini yo no bo sakhlaimo pho. Akhe tini ni tre thaiha khupor bo khe taoh wo bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai thing yo bo Russia rao brao ni jongil bthu akhe brao ni force rao no bo Ukraine ni capital, bo Ukraine ni rajdhani Kyiv wo ni uklau ongsloih ripaimo ni yakgu wo bo Kyiv ni taoh wo sam sam, bo Kyiv city ni sam sam rao wo ni zaga no bo Ukraine ni force rao uchih pherao ye seihpai ye la ha, taoh wo Ukraine ni control wo no phai ha are hing ye bo Ukraine ni government sakhlai ou. Tre hama kaba ou bo video no like ri ya khong khe keha like ri di, tola wo je maha comment rao pho no khe di. Nrao ni comment rao, nrao ni like rao nuh khe se ang pho bodei khe ha manang ni khupor sai khnari ma wo kha bahcha phi ou. Akhe bo khe taoh wo Russia ni loss ongmo rao no Ukraine bai khe sakhlai yagmo The Kyiv Independent ni article wo nrao pho no naimai nai bo photo rao wo. Khe bo tini 3rd April kaukti sal wo sakhlai yagmo no, bo publish khe yagmo no. Khe taoh wo jora Russia ni loss ongmo troops, tini jongil rao bo khe bo tini saisi chichai troops bo Russia ni tini krungri ye loss ong ha, akhe 143 planes pho no kauphi ha bo Ukraine rao bai khe ba seih ye pho no la khna, khe bodei khe tini 143 loss ong ha Russia ni planes. Abo ni khe helicopter, helicopter khe bo 134 helicopters no kauphi ha bo Ukraine rao bai khe Russia ni. Abo ni 644 tanks pho no kauphi ha Russia rao ni loss ong ha. Abo ni 325 artillery pieces borao pho no Ukraine bai khe kauphi ha Russia ni. Abo ni 1830 armor personnel carriers borao pho no kauphi ha. Abo ni four mobile bo SRBM bo system bo khe tini krungha ni ching tre krungha wo thanng ye kauhoih maimo bo rao pho no kauphi ha. Abo ni khe, abo ni 145 multiple rocket launcher pho no kauphi ha. Abo ni seven boats tini rong ktor ktor ongnaima khongsning pho no Russia ni kauphi ha. Tini krungri ye bo Russia bai Ukraine ni bsing yo ron onglaimo ni ching yo tini krungri ye kauphi yagmo rao se borao khe, akhe 1249 vehicles gari rao no pho no kauphi ha. Abo ni bo 76 fuel tanks, thao ni tanks bo, gari yo thao tong yagmo, abo dei ma gari rao no kauphi yagmo pho no 76 kauphi ha. Abo ni drone bo uprein bsa bo rao no pho no 89 uprein bsa no kauphi ha. Abo ni anti aircraft warfare khe bo 54 no, 54 kauphi ha, bo Russia ni Ukraine bai kauphi yagmo. Abo ni 24 special equipment, abo rao no pho no kauphi ha. Khe bodei khe se tini yo Russia ni pho no gbangma loss ong ha, borao joto khe tini yo sakhlai yagmo, Ukraine government bai khe sakhlai yagmo se. Arphuh no bo no correct le hingmai ya, chung bo so no kaugboibi le hingmai ya, bosuh pho no ongmai ou, ba bo ni slái bang ya pho no ongmai ou, bo khe Ukraine rao sakhlaimo ni deing yo sei bo report khe. Joto no khakchang ha video pai naimo ni baoh panda wo, khe malai phi na tre keha video wo ha manang ni khupor rao no tui ye chung salai na, khe chih tre hama kaba ou bo video no like ri ya khong khe keha like ri di, tola wo je maha comment rao pho no khe di. Nrao ni comment rao, nrao ni like rao nuh khe se ang pho bodei khe ha manang ni khupor sai khnari ma wo kha bahcha phi ou.